Bang, mau kemana bang? Mau gantung murai. Oh, gantung murai. Wah, burung-burung apa nih bang yang abang bawa nih bang? Murai ada, lovebird ada. Oh, lovebird. Wah. Dari mana abang nih bang? Jauh mungkin bang. Dari Pontianak. Oh gitu bang ya. Nah, ya. Dari Pontianak kah? Dari mana ya bang? Dari Pontianak, ini mau main ke Sambas dulu. Oh gitu. Nggak takut apa ya bang ya? Enggak, Oh, yang penting yang penting kita sing yakin. sen yakin bang ya. Hmm. Mantap kali ya bang ini. Penting happy. Oh ini Soalnya positif pasti masuk. Oh. Soalnya burung-burung juara. Oh gitu bang ya. Ya. Mantap kali ya bang tuh nih. Oke bang ya. Oke, makasih. Iya. Oke guys, kita lanjut terbang ke tempat burungnya. Masih jauh bang ya tempatnya bang ya. Kita memasuki kawasannya yang mau kita tuju. Wah, kita lihat nih guys, ada sebagian baru pulang dari pertandingan burung itu. Mudah-mudahan kita nggak terlambat datang supaya kita bisa dapat gantang. Mudah-mudahan tidak macet bang ya. Oh kayaknya kita hampir sampai nih ya. Sampai nih Pak. Nampaknya habis apa nih gantang. Kawan-kawan kicau mania deh guys. Oh peleci ya. Oke guys, kita udah sampai nih di TKP guys. Oke. Wah, masih ramai guys. Nampaknya tapi tangan kosong. Tidak ada di tengah. Di kosong mengambil. Bang, bawa apa bang? Bawa burung. Burung apa tuh bang? Dipikul bang. Burung lovebird. Wih, lobet ke bang? Bawa. Juara nggak tuh bang? Juara satu Juara dari Jakarta. Oh dari Jakarta ya bang ya? Wah, Pernah ditawar 50M dan Pukasi. oh gitu bang ya? Nah, Udah berapa kali juara bang? udah kerap juara. Oh, gitu bang ya? Nah, Oh. Siapa nama burungnya bang? nama burungnya 50M. 50 M ya bang ya? Oke bang. Di nomor bakal yang telah dipilihnya. Masuk bang. Nah, masuk. Ya kami panggil pemilik lovebird untuk segera dan secepatnya merapat ke dalam gantang yang pertandingan. Inilah guys peserta lobet paut kita guys, pasukannya. Nah, menjelang juga pasangan Anda yang merasa memiliki lovebird dan telah dicatatkan di kelas A, diharapkan untuk segera dan secepatnya merapat ke gantangan. 50 M ya bang ya? 50 M ke 50 juta bang? 50M. Sang pengadil kita juri Robo bang, robo. masih tampak yang